Hello bayarok, jotono no lamsogani blogger, tini hinke ang faisok paijak Agartala Chowmuni Loknath Enterprise Asus Premium Store. O jagao malayo Asus ni laptop, desk, tei all-in-one PC. Tei anggo hingga ke kubangma varieties ni laptop tongo norokno kaisa ke phunukna ikonai di Dell, HP, Asus tei hingke Apple ni MacBook bo tongo norok personal use ni bagay paimano te hinke student rok ni bagay bo paimano hinke oro starting price 25,000 ni simi norok laptop paimanai. Tabuk hinke special festival offer choli tongo te student rok ni bagay bo up to 40% discount norok mannai. Te abono karoi bo norok tomung no Goronti Tripura blog channel ni bisingti phayo hinai sakake norok additional discount te special gift item bo mannai. Oro hinke kubangma varieties ni gaming laptop norok nugui mankhana HP Big Touch, Asus, Dell G15 hairok laptop manthoknai. Teyang phaising hinke latest graphics card RTX 4060 abo hai model rok ni tongo. Te abno karibo oro kubangma RTX ni model tongo like 3060, 3050 ama hairok kubangma no tongo. Tei gaming motherboard bunrok latest motherboard no mannai. Hinke naidi oro tei bo tongo liquid cooler norok obono norok ni gaming PC bo thepawi bo kaham performance khlai mannai. Tei ango hingka ke RGB light bai khayei cabinet transfer cabinet norok game ni bagui belai no kaham jilik jalakhe chungui tongkha ekdom kahama hinke abo ni starting price nokha 2500 kete oro kwbangma accessories no tongo like mouse desktop speaker hinke keyboard rok kwbangma no tongo naidi ang norok no kaisa ke jotono romoi phunugo tabuk hinke keyboard nailagra na phaidi norok tomung no wireless keyboard and mouse nangui tongkha ke abo manthoknai tei wired keyboard bo manthoknai. Tabuk hingka kenrok no Asus ni premium store phunogano nai tongdi video no kisapano skip ta khaidi ikonai di Asus brand ni joto laptop personal use hayake ba official work ni bagi bunrok na harimano tei abno karibo oro tongo all in one PC naidi including webcam obo bohaino norok belaino affordable price paino manthoknai hinke discount to tongo no tei busi norok ani channel ni through ti phayo ni saketo tei busi norok special gift item manai hinke obongkha oroni owner norok babaino phai kok sapaidi bo belaino borok kaham ekdom borok kachang khe tongo. Teo store professional printer bo manthogo starting price 9,000 ni simi laser tei inkjet o kaini category ni manthog. Te abno kari bunrok tomung no norok ni shop no secure khainani hayake ba room no secure khainani musung tongkhe oro CCTV ni full setup bunrok mannai pai mannai naidi jotono tongo DVR turbo camera bullet camera different camera norok oro mannai phai visit khaipaidi belai no affordable price baino norok oro CCTV ni full setup mannai. Te abno karoi bunrok customized desktop swnamui na harmano 15,000 ni simi no starting ongo. Te yang phaising hingka ke servicing te repair khlai talang thangmano tomung no norok ni laptop hayake ba desktop nosto rok ongui tongkha ke oro phai repair khlai talang thangmano. Borok belai no samung kaham ke khayo norok ni jesuk manai hamiano phanosi borok ni yak sabai khayei swnamui te bo haino hai norok ni yaphabo kaham ke yaphari ri rohormano. Hinke bayarok norok tei tamno naising tong phaidi store visit khaipaidi special discount te special give item rok no phai talang phaidi hambai.